Ziyawutyibilika iintaba, ziyawuncibilika iinduli, imithombo iyawutshabalala, amahlathi ayawuphela, izulu liyawudabuka phakathi. Umilo njalo ubonwa nguYohane esiqithini sePatmos, amehlo akhe erholiwe. Uthi phambi kwakho kuyaduduma, emva kwakho kubetha imibane. Amadoda ayi-24 alahla izithsaba, anikezana amathuba, athi ungcwele, ungcwele, awugqibeki, uvela ngenye indlela, ubuye uvele ngenye indlela. Sikubonile ekuseni, sikubonile ngo-10, sakubona ngo-3, nangoku ungavela ngendlela othanda ngayo. Thixo wethu onamandla, thetha Nkosi nefa lakho ngegama likaJesu. Moshata kaparasika, yonke imimoya asayiniwe ukumelana nezwi siyayithulisa, ithi cwaka. Yonke imimoya asayiniwe to hinder us singafiki kwi-presence yakho, we destroy those spirits, we rebuke those spirits, we nullify those spirits, we cast those spirits, we uproot those spirits. Mahoshana mahasi. You voices, shut up right now. You spirits, shut up right now. You devil demons, you evil spirits, shut up in the mighty name of Jesus. Tata be-executive RCC, my God, otata befundisi abakhona, omama abefundisi, sibulisa otata be-leadership kuwo onke amabandla, sibulisa omama, obhuti, osisi, teenagers, Sunday school, ngegama lenkosi uJesu Kristu, amen. Ndingwakwanambifani, ikhaya lam lisemqanduli, ndiphuma kulocal wasemqanduli. Ndiyambonga uJesu, nditshatile nenkosikazi, Nkosi sikelele nangabantwana abathathu. Siyambulela ke uYesu ophinde wavula elithuba again ukuba sibe khona nakule iservice. Njengoba ndime apha nje, my spirit is boiling ngegama lenkosi. Align your spirit, align your spirit, align your spirit. One minute, align your spirit. Shut down yonke into ethetha engqondweni yakho, every voice esezithetha engqondweni yakho. One minute. If you are able to pray for one minute, just blast in the spirit. Just pray for one minute, pray for one minute. Nehumrasketoliakapombelia suliahatame aliu sumahandelia ruska parusha atekapo ekepembeli katoska papolia kapepepetetka ruska tapa. Hey, bantu abatsha, we are not ordinary. Pray, pray, pray. Don't pray like an average believer. Zikatoske pahatumbe katulia heposka papepelia papato haikama husataka heposita parakata lema husantelea libruzika peliata osanta kaparuskata helekotaske pahata usanta. Holy Ghost, align us. Ruskapa husata monre katapa. We welcome your presence. Osate katosia hata orata pasata olikama husata. Yeah. Come on. Komra Satape. We are shaking the Jezebel, the sons of Jezebel. We are shaking the system. Komre katapa usa. Hey, siyagoduka, come on. Uratapa, kabara, ratakapa, satakataka, ratakataka, kabara, Raka koratakata satakapepe antoma suliata usantekapa rotakapa. Awundibona inkungu iphuma eGreat Guy, ndibona umsi kaJehova athi uHezekile yadidizela imikhubase, and the glory of God was full. Hasambe hetapa rotapa heta asanta kapulia hasombe hatapa rata pepe hata. Come on, intercessors. Come on, burden bearers. Come on, watchmen. Come on, gatekeepers. Arise ontakapa ulaba hasita hemreka papolia. Siyabahlanganisela onyana bakaJezebel, sibaqhawula intloko in this moment. Ropa santaka yama kasulia elekompreskatope asatala karoskataka. Oh, 30 seconds, let us charge the atmosphere for 30 seconds. Let us charge this atmosphere. Must be fully charged for the word of God. Charge the atmosphere. Awusangozocenga mntu apha rikatasulia. Come on, come on, church. Come on, church. Saparatapa ratatatatata rototetetetete satatatatata ratatatatata katatatatata ratatatatata ratatatatata urakatatata urabasatapala elepauriapa kapeleatapa satapapapa rakatasataka Ulabasatata. Urapatasata. Uralabasata. Hai, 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 hai. Emeheli asende. Adabahundi esende. Helelelelelelelele. Helelelelelelele. Helelele, helele. Omesenta kapa. Usalaba. Oh, oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes. For 30 minutes, sit down, 30 minutes. Find a chair and sit down. Hey, kurabasa. Hey! Urabasatatatata. Olamaya. Asazi abanye bazohlanza bephantsi. You will see strange things. This is a revival we are going. Uba funeka uMoya Ingcwele siphulile in this service. Hawu, mfundisi uTila, kule service umntu uzofumana indlela yakhe kamoya goduke. Sidinga uyivala icawe, sidingile uhamba nge-religion. Our God is rising. Hayi, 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 hayi. Awu, tata uJotina, ndiva into eyayisenzeka ngo-1945 eyasusa ipeyinti edongeni, namhlanje ingaqomuka madoda. Zange iphelele ku-1945 le nto. UThixo akafi, uMoya Ingcwele akafi. The Holy Ghost is here. Thank you, Holy Spirit. Singahlala phansi for a few minutes. John chapter 4. Hayi, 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 hayi. UThixo angayenza into abethethayo. UThixo angayenza into namhlanje. UThixo angayenza into namhlanje. UThixo angayenza into. Izikhwala zingahamba, ii-wheelchair zingazithwala namhlanje, iimfama zingabona, abangevayo bangeva. Santa kasuliata epesulabahasata rotabasantatata iprofikatatausha. Oh, there are kings, there are kingdoms. Only. Baluzika rete pazolia kapa. John chapter 4, then we pray. Funda kwincwadi kaJohane chapter 4. Acts chapter 4. Izenzo chapter 4. Umoya Ingcwele is busy building the perfect church. It's like if you are able to read inhliziyo kaThixo, it's like uThixo udikwe finish. Into yoba sicontaine i-religious spirits. We are moving from Jerusalem to Antioch. There are two apostolic churches uThixo azibuilde ngokwakhe kwincwadi yeZenzo. One yayiseJerusalema. Iproblem yabo behlelwa yi-religious mentality. Uyabona, si-attackiwe, tata uMoses attackiwe, si-attackwe ngumoya weformality. Umuntu ebekhona econvention last year nokhona namhlanje, it's like kuphinda into eyi-one. Asikwazi ukufumana the spiritual compass so that sikwazi uyitshintsha next year ingabikho njengalo nyaka, because senza into, siqhuba into eyi-one. Oonyana baka-Isaka zange bashumayele, kodwa eBhayibhileni, tata ufali, barekhodiwe. Ireason yoba barekhodwe kuthiwa they knew, understand Jesus. Oonyana baka-Isaka bebewaqonda, bewazi amaxesha, bebe able ukureada the times of God. Bebekwazi umxelela ukuthi Israel, now is the time of fasting, ngoba i-atmosphere ithi makuzilwe. And if we don't have such caliber, sawudansa etafileni noJezebel. Acts chapter 4, 31. Izenzo chapter 4 verse 31. Bakuba begqibile ukuthandaza, indawo behlangene kuyo yazanyazanyiswa. Izawuzanyazanyiswa. Bakuba begqibile uthandaza, indawo ebebehlangene kuyo yazanyazanyiswa. Yes. Bonke bazaliswa nguMoya Oyingcwele. Ithi iBhayibhile bonke they were filled with the Holy Spirit, bagcwaliswa nguMoya Oyingcwele. Baza bathetha udaba lukaThixo benobuganga. If ukhona we-English, ndiyithanda kwi-English le ndawo. Yes, yeah. And they were all filled with the Holy Spirit Ithi iBhayibhile they preach the word of God with great boldness. Emva koba bemthola uMoya Ingcwele, baqala ukushumayela izwi ngako konke ukungafihlisi. Kanti oba xa bebanjwa, sithi statement esithethwa nguGamaliya, "These men are ordinary, two, untrained, three, uneducated, but such a boldness," ngoba i-boldness awuyitholi ngeservice obenayo ecaweni. I-boldness uyifumana ngokuthi ufikile na kuHoly Spirit. Ithi iBhayibhile emahlangu with great boldness. Yes. John chapter 4 verse 23. But the time is coming. Kuza ilixa kwaye selifike ngoku. Apho abamnqula ngenene. Quotation ngenene. True one. Baza kumkhonza. Yes. Ngomoya nangenyaniso. Ngoba inkosi ifuna abanjani Who will worship him that way? Abaya kumkhonza ngaloo ndlela. Ekuseni sifunde uLuke chapter 4 sathatha uverse 14. IBhayibhile, tata uFali, iyasixelela ukuthi Jesus Christ was 100% God, 100% man. Kodwa apha kwincwadi yeZenzo ufumana kabini uYesu evela njengomntu ogcotyiwe naye nguMoya oyiNgcwele. ULuka xa ibalisela uTheophilus kuchapter 10:38 uthi how God anointed, ngokwelanguage ye-original apho iBhayibhile isuka khona, la how ubekwe pha yinto yoba ayimezariseki indlela uThixo ebemgcobe ngayo uYesu. So ukuze uYesu akwazi ukufulfila into engathatha 2000 years ayenze ngeminyaka emithathu, chapter 10:38, how God anointed. Uyazi indlela uJesu ebegcotshwe ngayo. UYesu ebefike kwilevel yoba xa ihamba kwi-region imimoya ibi-irritateka, tatuthwala, imimoya engcolile xa efika uYesu ibingakwazi ukuhlala because God anointed Jesus Christ, ithi iBhayibhile, with power and with the Holy Spirit. And currently ibandla lethu line-problem ye-backups of power. He, uyazi uba thina sibanjwe ngabantwana emkhathini abana-12 years, abana-12 years, abana-12 years bayibambile icawa. Ii-witches ezina-12 years zi-able ukubamba i-local church. Umntwana ona-12 years abambe i-local church yaseMqanduli ingamuvi, ijikeleze endaweni eyi-one, because in that church there is no power. And once ibandla lingabi namandla, ngoba uPaul xa ebhala esokoliswa ngamaGrike namaJuda uthi, "For the kingdom of God is not about eloquence." Ukumkani bukaThixo abukho sekucikweni kodwa kusemandleni, power. And uJezebel wale cawe akakaboni into, ngoba kahle ngoku si-experience into ethethwa nguDaniel ethi, "Those who know their God, they shall do great exploits." Abamaziyo. And la no ubhalwe pha ayingono lo wegeography uyenza esikolweni, ku-spiritual yenye ifaculty kano. Ngulo uPaul emva kwamabandla ayi-6 awatyalile athi ena-120 years athi, "I want to know." Kanjani, Paulos? "I want to know him." La no usetyenziswe pha ayingono wokwazi ingqiqo yenyama, nguno kaspirit. Mawufunda uDaniel chapter 1, uNebuchadnezzar ukhupha icommand, uthi, "Go." EBabylon besinintsi izizwe bezivalelwe. He? Amen ukhona. Uthi go only kwabaka-Israyeli. Find men with great wisdom, handsome. Hamba lokhangela amadoda anomphakama. Bring them. Nibazise etafileni. Etafileni into ibisenziwa xa ithi iBhayibhile they decided ukuba bangazingcolisi ngokudla kukakumkani. Xa unono lo wasesikolweni ucinga fanuba babe avoida irice wena. Ungathi uEsrael ulambile ubaleka irice. Bebe avoida iteaching. Ngizama ukwehla. Ngoba pha ufundiswa 3 years. Emva kwe 3 years i-mindset yakho automatically seyitshitshekile. Ube sowuyareleaswa. That's why i-prophet xa bephuma eBabylon ithi ndabona abanye behleka bejabula ukufika endlini ekuthiwa yindlu kaThixo, kodwa ndabona abanye bekhala. Ndabuza aba bakhalelani, kanti into elilisa wathiwa kanti ngubani osele oyibonile le ndlu isebuqaqawulini. Ebebona bedensa, kodwa bedensa ngemindset yaseBabylon. I-problem thina as the church sicinga fanuba sizawubotshwa izandla. No, oh, uSathana ustrategic kakhulu. uSathana ulwa, uSathana ubind mindset. Instead of ukucinga ngeemall sicinge ngeziphaza shop. Thina sikule level ethi sibulale kubusuku bonke sangabambini. That's how the devil is destroying the church. Ubambe i-mindset and noba ungahlupheka kangakanani na, ubukhululeke engqondweni usisityebi. Noba unganezinto kangakanani na, ubusathana ukubhayinde i-mindset. Kufana nalento yenza abantu boyike xa sithi ibandla is the season of the apostles and prophet. Ibandla limele into yoba libe apostolic and prophetic. Bacimba abantu sithi makujike i-pastoral, kujike i-evangelical, kujike i-teaching, wonke umntu makabe ngumpostile. No, awuzujika, uzawuba ngumvangeli onengqondo yobupostile. Uzawuba ngumama kalesine kodwa with the apostolic mindset. Awuzutitsha ichephisi kulesine, uzotitsha the spiritual things. Ngoba sinosisi abanezikeyiti ezide but too weak in the spirit. They are well principled. Xa babona edolophini ucinga fanuba bagcwele amandla. Uthi xa ethetha ngabo uJuda uthi banjengemvula engathi izawuzisa imvula kodwa kuempty. Banenkangeleko. Bagqiba uthi they are full of the Holy Spirit. No, they are running the church. Baqhuba ulesithathu. I think if utata uBhenge besekhona ngeyinintsi into eseyithekisiwe kweza groups, ngoba I cannot withstand ukuya kulesithathu ootata ndiyofundiswa ukuayina ibhlukhwe efundiswe hlabe ngokota past uba uJesu abuye, ndifundise ukutyala ivet etitsha uwisile, kodwa ndithi uJesu uyabuya. No, ndifundiswe the same thing ekungangeni iwisile liyifundise nam, ndititshwe iknowledge yam neyasehlabe iyafana. No, but by now bekufanele uba ngokwe-syllabus we are too far. Abantu tata ufani beze eklasini the whole 365 days, kupase 20. I-40 fail, batitshwa the same syllabus. Abanye ibashiya sebeseklasini. Yingozi ukushiywa isyllabus ngoba ulwa nomntu ngexesha lakhe kwingelo xesha lakho. Ithe apha xa ndithetha apha ndathi thina esiqhuba isoul winning sayeka ulwa namadimoni. Amadimoni yinto encinci. We are fighting with the system. Strategical, uJezebel xa ifika ebandleni wenza sure uba uyarepresentwa kwi-teaching team, uyarepresentwa kwi-executive, uyarepresentwa kwi-RCC, uyarepresentwa kuzo zonke. UJezebel wenza sure uba unomntu wakhe oyipioneer phaya. UJezebel ebemanintsi amadoda amaFilisti ebenotshata nawo, kodwa uJezebel decided ukutshata noAhab because ebefuna ukuza kwii-altars. Immediately etshata noAhab wagungqula isibingelelo, tata uthwala watyala uBhali. UJezebel soza asarise. UJezebel uyenyuka, ufuna uyetop ayocinezela the son, the true sons of God. Oh, mene mene teke, not in our time, not in our time. Mabuqebu and mabuqebu ningangeni kule nto yoba ngoomama becawe niphushe i-Assemblies of God ibe nokumila okuhle. Stay focused. Bangumakoti oklawuzi kodwa with full authority, bangumakoti ongathi akakhathalelekanga with boldness. Usizani uba likholwa elimile icawe ngentliziyo empty, watywa lidimoni ela-12 years. Fundisa ugogo, they are playing, they are playing. Ngeke niyiwine le generation, ngeke. UThixo akavusanga star kule generation, uvusa iklink. Abanye abashumayeli basifowunela ngezanzulu zobusuku bathi, "Ndoda, vuka, sinawe, yiya phambili." Sinamaxhegwazana thina asifowunele ebusuku athi, "Kudala siyibona inkonzo kaManosi irhuqele emangcwabeni, siyavuya xa kufika nina. Go boy, go boy, sime nawe, go forward." Majiki tata uthwala, sinezalukazi thina ngezanzulu zobusuku sinivuka, "Ndoda, vuka, ubeke izandla, abantwana bakho sebefikile, baphezu kophahla." Uthi uThixo mandicele vuka, kanti nyhani bagwela apha oonyana bakaJezabhel. Iministry kaJezabhel iphethe into eziyi-2. UJezabhel xa izawulwa nawe, tata ufani, akavela alwe nawe, uqokolela bonke ootata onabo babe ngakuye. And ilwimi likaJezabhel limnandi, liyakutwista xa ungena moyingcwele. Immediately uJezabhel emanipulate abantu. Into yesibini, uJezabhel ii-powers ahamba nazo. Uyabona kukhona ilanguage esetyenziswayo apha when they start to persecute you, bathi awuna-discipline. You must know, immediately besithi awuna-discipline, make sure that ugatharise ii-intercessors. Wasiqala into kuthiwa lo mntwana akana-discipline, make sure that you find intercessors zikogquma because bakwi-edge yokukhuphela ngaphandle. They will try by all means to, they will even devise some things. Bazozama, bangathenga namantombazane. Kudala bebandleni tata uSidoni kukhalwa kusithiwa makabuye amandla ka-1945. Sekukhona i-VN, sekuthiwa lo mfana kanamba uthwele. Sekhona i-VN ezithendayo ezithi lo mfana uthwele. I-reasons zii-powers, ii-powers ziya-irritateka, ziqhela ukuhlala ecaweni. And enye into, xa uyiminister oma uyigade ngesikhathi uriser, there is a difference between ukuriser nokuba popular. There is a difference between ukurise nokuba famous. Ungavuka namhlanje wenza ijoke ube famous, awurayizanga. Ukurayiza kukubreaka ii-protocols and limities. Ukurayiza kukulwa nezinto ezabekwa kudala uzoyise, then sithi lo mntu urayizile. Uba ngabe uvele sowuthe gqi, you are just a comic figure. In 10 years izabe ingekho le nto yenzayo. uJohn yamkhosta into yoba ngo-2 degrees iweather ahambe ngenyawo, angadli, anxibe isikhumba ukuze ikwazi ivoice. ULiving Bible uthi it was 14 kilometers ukusuka ewilderness ukuya kwizindlu zezikhungu apho uJohn aqala ukufiwa khona. Zangayo uJohn kwizindlu zezikhungu, wama entlango wathi, "Ilungiseni indlela," engaboni bantu. "Ilungiseni indlela." Akukho worship, akukho sound, akukho poster, akukho noise, akukho cawe. NguJohn yedwa wombethe isikhumba, utya iinkumbi, uthetha ngevoice, an ordinary voice, "Ilungiseni indlela." Kodwa uThixo waqokolela ivoice kaJohn 14 kilometers. Hayi, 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 hayi! Babathi abantu bemamela umfundisi kwizindlu zezikhungo, umfundisi edumasela eshumayela ngothando, kodwa ezindlebeni zabo beva indoda ethi, "Ilungiseni indlela." Umfundisi eshumayela ngeyinto, basuka kwizindlu zezikhungo bathi, "Ngeke, kunento eyenzeka ewilderness." Izirhuluneli zecawe zathumela zathi, amani, hawu makhotyana, hamba nojonge, is a voice. Zehla ibishop zathi, "Ungubani wena? Ngoba icawe iyaphela. Who are you?" Wathi, "No, I'm just a voice in the wilderness." Oh, Peter, mfundisi wami, I'm just a voice in the wilderness. Ndililizwi. Uyabona, xa ulilizwi awubi na-pressure yee-conventions, awubi na-pressure yeethabantu. Xa uyi-voice awothuswa ziithabantu. Ayikho kahle kahle into engakwenza ube ngathi umkhulu xa uyi-voice. Yazi, njengoba abantu bonke besilwa bezolwela i-convention, not bonke abantu banalo desire. Abanye, they feel greatness kwezakubona bakuzo. God is building a church, and elibandla uThixo alakhayo is an apostolic church, ibandla elidrayivwa ngu-Acts chapter 2:42. They steadfastly in the apostles' doctrine. Bebehlala, bebengavisit, bebehla. As a result, they were so great because bekuhlalwa. Eyi, kanti uNkomoni uthetha into enzima apha, wathi sesisenza u-hit and run. Wathi le nto senza u-hit and run, we are too late. Wonke umntu siyakhawulezisa nje, sikhawulezisele uyolala. Ngeke tata uAli, asikabikho well established. Xa sesi-well, izwi, tata Ali, lizawuthatha 5 hours. Yabona, xa sesifike ebudodeni opheleleyo, lizawudliwa izwi, athi uMoya Ingcwele, "Ndigqibile namhlanje, phumani nihambe. Saphinde sidibane kule veki zayo ngedate ethile." Funda sibone eli bandla lakhiwa yi-Acts chapter 13 verse 1. Verse 1. Yes. Verse 1. Ke kaloku ebandleni lase-Antiyokwe. In the church of Antioch. This was a local church. This was the local church of Antioch. Ithi iBhayibhile ebandleni lakwa-Antioch. Yeah, Kwakukho abashumayeli. Bekukho abashumayeli. Funa enye ivesi engeyiyo le. Among the prophets and teachers. Kunesinye isiXhosa esingesiso esi. Bekukho kwa-Antioch ebandleni. Yes. One. Yima mama. One in the church. They were prophets. Ebandleni ebelikho ku-local church ubukho bekukhona abaprofeti ku-local church. I-reality leyo uba abantu nama ke I am praying ndike ndihlalwe yinto for iveki oyingcola igcwalise ndibe nomthandazo othixo ndiyarhalela ke apha ecaweni yam ndike ndinikwe iveki kodwa xa ndijonge kujonge nje umntu olisizana oconfused owashiya iyunivesithi just a small boy efanele ukumisa intente. Oyingcwele abeke itopic for a whole week ngoba i-local church yindawo yokubuilda i-convention wonke uba ngaba tata uJojo ngesikhathi ubumncinci ukhula enkosini wacinezelwa unepotential yokundibulala. As a result iwar iphakathi koMoses noJoshua and uThixo uthe kuJoshua mbize, uthe uThixo kuMoses mbize uJoshua usekhona so that ngokusaphilayo ndithethe kuwe ndibonakale kuJoshua phambi kwakho so that uJoshua angabi na pride azathi xa imisa ilanga akwazi uba wena uke wavula ulwandle olubovu. But ngoku ingxaki uMoses ujike icawa uba mayijikelane noJoshua. As a result ku-local church kukho abantu abandizondayo ngenxa kaMoses. Uyabona tata ufali uba ngaba tata ufali ngexesha ubumncinci izinto zonke ezi-evil ezenzeka empilweni yakho urhalela ukuzenza kum awundinqweneleli into entle. Ngumzali onjani ozala umntwana afuna umbulala? What kind of a parent? Ngoba if utata uGeorge uyangizala and utata uGeorge uyayibona uba indlela ebeyihambile yile ihambayo, bekufanele uba undifowunela day and night athi come on, athi esif uba ndiyabethwa andiqhwabele izandla athi kwethini yiyo leyo, angabikho kwicala loJezabhel ukundibulala ngoba ndizabe neproblem yothi xa ndidubula uJezabhel ndidubule naye and nam ndizawuvukela yena. So once ibandla lingabikho kwi-full maturity, asikho isikali sokumejarisa imaturity. It takes the presence of God and the abilities zelo bandla ukuze silazi eli bandla selifikile ebudodeni lingariliswa. Number 2, if mna into ebangela uba ndishumayele ndimise intente ndine-appetite yesicelo soba masithi isicelo sam sithathwe ngootata, soze ndiyincede igeneration elandelayo, ndizaba lutshaba lwayo ngoba ndandingenamandate vele. Intliziyo endandinayo yayinto ethi mandide ndithathwe. Yabona baninzi abantu abangayofuna umsebenzi xa kunoze kuthiwa kuyayeka uthathwa. Baninzi kakhulu abantu abangayophangela mhlawumbi ngathi ootata bam sivalile ukuthatha asizuphinde sithathe for 20 years. Abantu abaninzi bangabuyela emsebenzini ngoba vele into abamotivatayo kwayintente uyimisa ngoba noba abantu baseyi-5 abantu intente ayikabi nanto seyithathe ixhoma ayinakwamandla. Izitulo ziyi-5 kuyabanda kulaa ntente seyihamba kooFacebook iyatrenda because unento ethi ndibone nam ndimisa intente. Kahle kahle uqhwabela ileta yakhe izandla. Calling ayikokuthathwa. Ungathathwa ungazange ube nayo calling. Hayi bonke abantu abathathiwe benobizo. In fact akuthathwa abantu ababiziwe, kuthathwa abantu ababhaliwe. These two statements zohlukile. Akuthathwa umuntu obiziweyo, kuthathwa umuntu okureceive ileta yakhe. So umuntu angabhala engenabizo ene-appetite yoba ngumfundisi without calling. I-calling iphambene neleta. Calling ungafa uhlupheka uhambe ezingqaqeni ukuhlekiswa ngegama lakho uthukwa ngabantu abangabizwanga bekunyathela. I-calling ikugcina uhluphekile. And thina sasicinga imali yoomama yemiphefumlo until nathi simise intente apha singasapotwa. Sabona uba no imali yoomama yemiphefumlo yeyokusapota only intente ka-back to God, not souls back to God, not souls. Ngoba nam ndikhonze assemblies ndimisa intente ndingathunyelelwa nexamba lerayisi, kodwa xa ndiyiwisa intente kungena ileta ethi sazongena isu lesine. Hayi. Yakwazi ukumisa intente from January to December kungaveli nomntu oyi-1 osuka ecaweni, ndiyigqibe intente ndingazange ndafumana ne-50 cents nexamba leswekile. Ngeday ndiyivala intente yasityhila ingqondo lento no man akusapotwa souls apha, kusapotwa only the Back to God crusade. So if Mama Qelani benisapota i-souls, ndimise ivuse right now. Mama Qelani, ndimise ivuselele, ndinilindile pha, ndimise ivuse for iinyanga ezintathu, ndimise ivuse ngoku, ivusele iyaqhubeka ngoku njengoba lapha nje ivuse iyaqhubeleka. Ndilinde baye pha bangafiki xa ndivala intente, ubonakalisa into yoba you are supporting the souls. So uthe utata uNkomonde kwi-trade kind sizodilisa imikhukhwane eyakhiwe ngabantu, ngoba kwabantu abaphusha ii-ministries aba bezihayidini, kodwa bathi iministry yakhe lo mntu ministry yakhe, kodwa uzihayidini kuba iagenda yakhe. Sayidiliza yonke i-human system e-evil, sayibhodloza iphume phandle, and the church of God, the true church of God, the apostolic church. The difference between the carnal church and the apostolic church is that kwi-carnal church ufika egrupini kuthethwa ngemingcwabo, zintoni ezinye egrupini kugcwele kuya-advertiswa. Bazalwane, kwabantu bantu kwi-birthday, kwabantu bantu kwintontoni, the whole year. Umntu ebengene esibhedlele, umntu owenza i-birthday party yomntwana, wenza i-birthday party yomntwana, ibandla leyomvelela, uthuka ibandla, kasafuna ukhonza akezi Sunday. Ibandla ulinganisa ne-birthday yomntwana wakhe. Ebesenza iti esenzela abantu bakwabo, ibandla aleza, wayibiza nge-English ithi aleza ibandla, uyalithuka kasakhonzi ngoba ibandla abantu bacinga bafana uba yindawo yokuqhuba i-advertisement. Ibandla ayondawo yokuqhuba i-activity. The church of God is to move. Thina siyimove, siyinto ehambayo. I-reason yoba sithunyelele uMoya Ingcwele is that uMoya Ingcwele une-capacity yokusimuva from power to another power, from glory to another glory. That is how umsebenzi kaMoya Ingcwele kahle kahle uzosenza sibe different kwicawe, ngoba once sifane necawe sesifeyile dismal. Uyabona namhlanje uzogcwaliswa to the level that even to your local church amaKorinte bengafundela ukumotivate, amaKorinte benqanda. AmaKorinte bengakhuthazi, ebenqanda into esesenzeka. UPaul xa esithi kuthini bazalwane xa sukuba nihlangene, ebethetha ngesiphithiphithi. Uazukiswe i-first born yam iyibamba imbizi yothula esitovini, funeka ndimkhwaze ndilihata. UIsikhungo, the last born, uhlala ebhedini, akadingi hata. Ayikwazi ukuthi ibandla lithule uthi hata, because automatically elaa bandla ezindlebeni zalo ligcwala uhata. Naxa funeka limuvile alikwazi umuva, laqhela ukuthiwa hata. Yabona utata uyalezo, kukhona abantu abastrategic emabandleni. Njengoba silapha nje simpontsha umlilo, basilinde eMonday, bazawusicika. Xa immediately nje sigqiba kusasa kuzawuhamba ii-messages, usile lo mntana kanamba. Baready uyothulisa emabandleni, ngoba phaa emabandleni akasuta kunabantu abatyaliwe phaa to hinder the move of God. Oh, banestrategy sokuyivala. Sifike ekuseni ngo-8, siyogoduka ngo-1, umoya ingcwele engafikanga. Kuqhutywa nje isonto, abantu babheke kwaShoprite, bagcwalise iiplastiki phambi kwabo. Bayayazi into emva kwento ethile kuzawuzeka into ethile. Akho nto entshe engabothusa, yonke into isisiqhelo. Then when uThixo sakhe ibandla, wakhe into ezawushukumisa iziseko zikaSathane. One, yintoni umsebenzi kaHoly Spirit? UHoly Spirit is God. Holy Spirit is God. UHoly Spirit akangomoya ovunguza njengewindi. Xa kuthiwa moya ingcwele, sulindele into yoba uzawuphephezela impahla. Ukwinature kaGod. As a result, tata uMagwentsha, umoya ingcwele uke avele kuwe eyi-beard. There are many times umoya ingcwele evela kum engumntu. IBhayibheli ithi bamenza buhlungu ubani? Umntu, umoya oyingcwele. Ne-Acts ithi niyakwamkela umntu, the person. Kukaninzi tata ufala umoya oyingcwele avele kum esiza as the person. And kula level kaperson akabalekisi, kula level kaperson akakwenza ubaleke, ukuhlalisa akunikeze strategically ungubani wena Assemblies of God, ngoba kukhona abantu abasontayo abangekazifumani ukuthi bangobani apha. They don't even know ukuthi bazothini. They just come and go, come and go. Akazazi uba strategically ithini iposition yakhe, udlala namba bani. Singathandaza apha. Bekumke umbani zindini, bekumke umbani, umkile. In fact bumkile, sike sagquma sonke ngoba bekumke umbani. Andithi kugqume only abantu abayi-5, thina sahlala phantsi, because bendizazi uba apha ndizangozolungisa mbani. Strategical, ndiyayazi into yoba noba umbani ubuye after 3 hours uzawubuya, mna ndizuye lungisa mbani. Ndiyayazi into endizoyenza apha. So utata uAli ukwi-control room. So utata uAli ungena kulaa, andiyazi into enziwa kulaa, khange ndingene phaa mna, andingeni phaa, kodwa utata uAli ungena phaa. Why engena phaa is because ukwi-control room. Yonke into elapho uyayazi, mna ndiyazi, ndiyashumayela qha. Spiritually okanye in the spirit realm there are control rooms. We are coming now, yeah, siyenyuka kwilevel yabantwana. In the realms mbulawo there are control rooms ekungangeni nabani, because God, kwi-control rooms there are patterns, there are pin codes. I-intercessor ebizwa ngoba yi-burden bearer ayifane ne-intercessor ebizwa ngoba yi-watchman, ayifane ne-intercessor ebizwa ngoba yi-gatekeeper. Uyamazi uAna? uAna, Ana, not Hana, Ana lo okuLuka chapter 2. uAna, ithi iBhayibhile, 4 emva kobe ngumhlolokazi, tata uthwala, ebehlala entempileni ezila ukuhle thandaza, ezila ukuhle thandaza, and ebene-prayer item eyi-one. Xa evuka ekuseni uyonkqonkqoza ezulwini, vulani nina, sifuna uYesu. Ebusuku uyonkqonkqoza ezulwini. And iduration yokuza kaYesu besingayinikezwanga, kodwa through uSimeon noAna, ngoba xa ifika uYesu emva kweentsuku eziyi-8 ngokwesiko lamaJuda, usiwe etempileni, bamthatha, balila, bathi, "Nantsi le nto kudala siyithandazela, Thixo, ungasithatha now." Then uAna noSimeon bebezii-intercessors ezibizwa ngokuba zii-burden bearers. Hapasatakata. Those intercessors, they are carrying burdens of this church. Abashumayeli buciko, bashumayela intliziyo yeli bandla. Uyabathanda, ubathandi, they preach the mind of God. Burden bearers. Ekulo nabo kwenzakala. Bane-weight. Ukuba i-intercessor ayiyo le nto uba siqokolelane, singene kuWhatsApp, sivusane ngo-12. To be an intercessor is another language. Umama ukhona apha, noodadewethu bakhona. Kwake kwafika omnye umfana ekhaya ekuthiwa nguSiphelele Molosa, ngoba thina sasithi sitshayile, umkhulu wam eqhunyiwe, mna ndinxilile. Ebusuku sihlatywe ngamagadi, silandele emva komama ubusuku bonke, ubamba ikona, uthi, "Ngegama likaYesu." Asiyazi le nto siyenzayo, kodwa silandela apha emva kwakhe whole night. Kubethe u-12 ebusuku, asigodoli. Ame ekoneni for one hour, ekhala, egcwala, siqhunyiwe, sibane sihlala phantsi, sitshayile, kodwa ayiyeki le nto. Wafika uSiphelele pha ekhaya, wathi, "Mama unamba, ndizoxelela into yoba wayiyeka laa nto." Sibona ngezinto ezehlayo apha kwinkomo. Burden bearers. And i-intercession yehlile ecaweni ngoba kushunyelwa imeseji ezilambathayo, ezingabuhlungu ezinkwa ngaphakathi. Once umntu athi xa eshumayela zangafiki umuntu wangaphakathi, eyi. Once umntu athi xa eshumayeza akushiye u-empty, ugoduke wonwabile usuku oshunyayeza. When umuntu epreacha, makafike ayofika naku-inner man, the spirit man, ngoba irice yondla the person, but imessage yondla the inner man. Kukho indoda elapha ngaphakathi kum engaguliyo, engenaswekile, yile engasoze ihlaselwe yiflu xa ibizwa, is the spiritual man. Intercessors, help me. Sikwi-apostolic class, help me, help me. Intercessors, help me. Sikwi-upper room, sikwi-upper room. I-gatekeepers, as intercessors kuthiwa zii-gatekeepers. Umsebenzi wazo, they guard the house of God. Zine-ability nakaniso yokuyibona into iseza, zibona into yoba kunentolo elizohlasela unamba, then zivuke ebusuku ngezanzulu, zilaphule le tolo. Kudala bezama undlisa, kodwa there are gatekeepers in this church who are praying for us. Then sibe nezo kind of intercessors ekuthiwa zii-gatekeepers. Siyagqitha, mfundisi umphithi, le nto yokuthandaza imithandazo nje, imithandazo engena-order. We will pray apostolic prayers, we will pray prophetic prayers, not imithandazo ebethuna. Dlulani kule nto thandazela imoto, dlulani le nto thandazela ihouse. UJesu ebuya, singathandazela imoto. Let us pray for the burdens of the Holy Spirit. Siyawushukumisa wonke umbuso, siyawushukumisa. Woke umbuso wee-politicians with this church ezinefilosofi zisiphethe ngengqondo yobukleva without the ministry of the Holy Spirit. The dead intercessors zibizwa ngoba zii-watchmen. As intercessors kuthiwa zii-watchmen, tata uAli, zezi zihlala phezu kodonga. NgesiXhosa, mamuqegu, kuthiwa ngabalindi. Oh, kuthiwa ngabalindi, zihleli phezu kodonga, makhonyana, zihleli phezu kodonga, ziyakubona xa udlala. Sithe waze wadlala lo mfana, seyinikezwa ithuba kwi-convention. Waze wadlala icawe lo, seyinikezwa i-chance. Hayikarabasita, kuthiwa xa sibizwa those intercessors kuthiwa zii-watchmen. You cannot be a watchman ukusuka ngo-12 uyoma ngo-3 a.m. ulala. You are not a watchman. Niyayibona le ngoma ithi le nyaniso ingqinele, ingoma eculwa every day kwi-courts of heaven. Funa ke xa nihlabelela, sanuhlabelela ingoma zoFacebook. Kwii-courts ezulwini ngoku ingoma etrendayo ithi le nyaniso ingqinele. Oh, bulawo ingoma etrendayo ezulwini ngoku. Yekani sanuzama zonke ezinye iingoma. Oyi, ingoma etrendayo ezulwini, ingoma emuvayo, ingoma emshukumisa kwithrone yakhe ithi lowo woyisayo ndiyomhlalisa itsho. Hayi, hayi, awu, sendisuka pha, sendisuka ndaya mna pha, ndandike ndafika pha, kunezinto pha, mamqeku, ezinamehlo umzimba wonke, zinamavili, ezanto zibetha amadrampu. Ndathi ndizijongile, ezithi ngathi zingabelungu, kodwa emlonyeni wazo zithi lowo woyisayo ndiyamhlalisa lowo hayathazika. Iliprosikatha awungomntu, tata, uthwala icawe libambezeleyo. You are a spirit. Ungaflya umke, ungasilahleka apha sikujongile. Uneministry kaPhilip, kodwa i-identity yale cawe, tata, ingakucinezela till you die. Zita baratata. Tata uMakhwethu, you are the apostle in the spirit. You are the apostle. The authority that is upon your life is not ordinary. Arise and shine, I say the Lord. Amroseta palita zika paushata. I am praying evangelist zethu singene kwi-intercession. I am praying singabi namavangeli abagrogrisa ngevoice, kodwa sibe ngabavangeli abangasulala ngezanjulu zobusuku, bazothwala iglory, bathwala ipresence, baye nayo enkonzweni, ententeni. Makutshe madoda, akutshe madoda, akutshe madoda, akutshe. Burden bearers, watchmen. Ulirikabas Santa Sili li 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 Elelelelelelelele. Hey. Now, we are travailing in the spirit. Now we will find our identity. Into esizoyenza futhi utila ushaka. Tata uMandela, into esizoyenza namhlanje, you will find your identity in the spirit. Who are you in the spirit? Ayikuwe mamuqegu lo, yicawe le. Kahle kahle you have an apho. Manintsi amabandla befana watyele wena. Don't allow the voice of Jezebel. Wothuswa ivoice kaJezebel. Don't allow that voice. Don't allow that voice. Ngakothusi leyo voice leyo. Makakubethe namhlanje uJezebel. Nonyana bakho uvuke kusasa uphakama. Uthi ndisekhona, Jezebel. Akubulale namhlanje uvuke uthi ndisemile, Jezebel. Lena iconvention ayo convention nje le. Thina kule convention. Ha. Once these three intercessors sidibane, sizaba ne-ability yokuyilanda movement. Once these three intercessors futhi umulawo sijoyine sibe yikhampani, these three intercessors, once these three intercessors sihlangane, halabazatha, sibambane, sizaba ne-abilities and the strategy, sizawunikezwa the real campus of this church. Awu tata ufali, sengiyayiva, sengiyayizwa, ngiyayizwa phela bulawa nje utata unkomo ndengekho, kodwa sengiyayizwa isikhalo sabo, sengiyasizwa tata uthwala, sengiyayizwa. And tata uthwala, we are ready now. Sinento ethi maqhalanga sidleni. We are ready to take this church from glory to another glory. We are ready to take this church from power to another power. We are ready to take this church from Holy Ghost. Santa Hasana. Akatatai Kateli. Elelelelele Kupaikata. We are ready. Moya wa mandla. Moya wa fusu Jesu. Moya oyingcwele. We are ready. Ay, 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 ay. Come on, intercessors. I am leaving now. We are ready. We are rising. We are above the system. Assemblies of God. Sasikhona emaphakatheni. Endawo ingekabikho. Sasikho. Iyafika le ndawo. Thina sifiki thina. Singamadoda amadala. Sasihlala naye. Sasihlala noThixo. Sasigida naye ezulwini. I-40 years iphelile. Uback to God. Siyamlanda emgodini abeboshwe kuwo. The glory of God is risen upon us. We shall arise and shine. No Jezebel will stand against us. Shopahayendele. Kushemalarandia. Shelenderaba. If you still can you please raise our hands? Wherever we are. It's a sign of surrender. Moya Ngcwele, we surrender. We drop everything that you never gave us so that we can receive from you. We raise our hands as a sign to welcome you. Welcome, Holy Ghost. Welcome, Holy Ghost. Fill our lives. Fill our lives. Fill our lives. Fill our lives with your presence. Your abiding presence. Shapatatatapas. Shapatatatapas. Limandarawasheke. Kilamandarawashe. Supai hai rat. Sheredaria. Kusheha. We shall be an apostolic army and a prophetic army. Thus saith the Lord. And our first responsibility is to turn the face of this organization back to Jesus. As the scripture says, lithi iBhayibheli, looking unto Jesus, looking unto Jesus. Uma umfundisi uNkomonde eshumayela, I saw Jesus. He was standing over there looking at the church. When I asked the Spirit, "What is the Lord saying?" he said to me, "I am here to change the face of this church back to me." Oh, the season has come. Isizini yokukhululwa kwamadodana abelindwe imvelo ibibubula ikhala ithi, "We are waiting for the revelations of the sons of God." Today is the day, and the Spirit of God is saying, kusho ukuthi asina space la, because he wants to release a covering over those he has called as prophets and apostles. Wabafake ofisini regardless of their gender. Some are women, but they have an apostolic unction upon them. They have a prophetic unction upon them. There is a unique covering that the Holy Ghost has prepared for us. We have no any other door open in heaven for us to change. And go back to God. The time is now, and we're going to use this time. We are going to seize this opportunity. Akunandawo lapha, ngicela banyuke beze kimi. There is a space here. I am talking to people whom Jesus has appeared to them and put them in the office. We are going back to the roots of becoming a prophetic and apostolic movement. There is no space down here. If you may join me here, it's because I'm not expecting to be a lot of us. And I will do as the Spirit is instructing me. As the Spirit is speaking, I will do that. May I request phakathi kodada befundisi nakodada bakwi-leadership, those who are in the office of apostle and prophets, please come and join us here. The Holy Spirit says you will make a circle upon these, around these abafundisi abase-ofisini le-apostleship. Ngiyacela bazalwana, I know others will term what I'm talking about as something strange in the movement, but what can I do if the Holy Ghost instructs me? Because I know they are here. As a young man, I'm respecting them. I won't men call them by name, but I know we have prophets and apostles in the office lenkonzo. God, the Holy Ghost is calling you. Noma ngabe you are not a pastor, but as long as you are in the office, please. Please, botata bami nabomama, khona omama bangabaprofethi lapha enkonzweni. Please, the Holy Ghost want to use you. The Holy Ghost want to use you. Qala thina bazalwane kungathi siyasondelana ukuze obaba bethu bezokwazi ukuma around us. Just sondelane nje. Katasha. Ngiyacela bobaba, mhlawumbe let's stand in front of them ngoba sibaningi. We were going to surround them, but let's try and spread as much as we can, and the church lift up. her hands to the Lord. Jesus. Jesus. Ikhokosi. Isiyolokhathi. Woo! Your heart, your heart, your heart, Lord. Here is your heart. Oh, thank you, Spirit of the living God. Oh, Lord. Eyakho intando. Eyakho intando. Your will eyakho intando. Njengokuba isenziwe ezulwini. Sidibane nabezulu. We transferring intando yasezulwini right down to earth. Iyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka. Yes, Lord, yes. Isandla sakho sinamanxeba. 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 Open your mouth and pray. Open your mouth, you on stage. Open your mouth and begin to pray. Open your mouth and begin to pray. Open your mouth and begin to pray. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yenzeka! Jesus, Jesus. Taweva amandla. Jesus, Jesus. Taweva amandla. Jesus, Jesus. Unyakaza amandla. Unyakaza amandla kamoya. Yes, Jesus, Jesus. Tawezwa amandla. Unyakaza amandla. Oh, Jesus, Jesus. Unyakaza amandla, unyakaza amandla. Unyakaza amandla. Tawezwa amandla. Ulakhasa. Sohlangana nabezulu. Oh, Jesus. Yes. Yes, begin to pray. Open your mouth, begin to pray. Ayeke ukuthandaza. Continue, continue, continue. Akhona into ekumisayo, continue. Siyathandaza. Kwimeko enje uThixo xa emuva ngohlobo kukho abantu abakhululwayo kwiinkalo zemimoya yobumnyama nobumile sengathi ungaba semthandazweni. Le nto uThixo ayenzayo, oh haleluya, ingqondo yethu ingabhideka. Yebo, yebo, lilo, lilo kaJehova. Yes, yes. Ake sibonge sonke, ake sibonge phambi koJehova. Baba, siyabonga, izwi lakho liphilile, linamandla. Oh haleluya, lizikwa bumnyama bubaleka, liyadala, lingumlilo odlayo. Siyabonga Jehova ethathayo, siyabonga Jehova Rafa, siyabonga. Thanks. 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 Cela sime ngeenyawo zethu sonke endlini. Zakatabo. Indlu masime noba sizovala. Siphakamise izandla zethu sonke. Njengoba sithandaza, God, kule army ayiraise apha, that is abnormal. I-army that is full of anger. I-army that is breaking altars. I-army that is going back. An army which is apostolic and prophetic. Lo mkhosi ulapha nguwo lona. Sikwisenta enkulu yase Great Kai. Ndifuna sithethe i-revolution. Sithethe i-turn around kule altar. Sihlanganisa i-altar zamabandla. Sihlanganisa kule altar. Noba kuvaliwe, siyavula ngegama likaYesu. Phakamisa isandla sakho, senze umthandazo. Ufuna uthetha amazwi. Uyambona uJezebel, uJezebel uyalawula, uJezebel, uJezebel ufundisa abantu unqula izinyanya, uJezebel. Uthwasisa abantu endlini. Thetha ngoJezebheli. Abantu bathwala izinto kanti uJezebheli is operating. Kodwa namhlanje ebusuku ngegama likaJesu. Kambele azura bako. Rela bakale brente atabeki la bosha. Makata parabashata la bazika. Akawenzela amazwi. Want you to declare this word. Abanye, they must be delivered. Behleli phaya. Abanye bane bad dreams. Abanye babanjwe zii-altars. Abanye bangene kwizinto abangazaziyo. Abanye bangena bathwasiswe esikolweni. Ngoba uJezebel uyabathwasisa abantu. Tonight ngegama likaYesu. Khawuthi ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Namhlanje Namhlanje siyama siyama siyi-great kind. i-great God. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Yonke i-altar kaJezebel. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Ufuna uimagine i-altar kaJezebel uyibone. Yebo. Funa uyiphahlaze ngegama likaYesu. Asataka. Mandila pakura. Kathi ngegama likaYesu. Igama likaYesu. I-altar kaJezebel Joseph. ebandleni lam. Right now. Right now. Ndiyayatheka ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Mayiwe. Mayiwe. Ngegama likaYesu. Zonke ii-altars ezibamba ibandla. Zonke ii-altars ezibamba iprogress. Zonke ii-altars ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Mamela, mamela, mamela. You Better pray. You Jezebel is a spirit. Jezebel is not a small thing. Ayonto encane uJezebel. Khawuthi ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Zonke ii-altars Zonke ii-altars ezimisiweyo ezimisiweyo ezibambileyo ezibambileyo back to God. back to God. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Maziwe. Maziwe. Mamela, mamela, mamela. Come on. Ukuba umuntu uhleli kwi-altar akasuki. Will die in the altar. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Siyamkhulula. Siyakhulula. Back to God. Back to God. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Beka isandla sakho la. Shakakara. Mamela. We are making things to be easy when we do this. Masithethinyana abantu babotshiwe. Babotshwe bekholwa. Abantu baqiniselwa ngamadimoni bekholwa. Ayikho into ethi xa usindisiwe you cannot be attacked by demons. When in your life there is a door that has been opened by the enemy, demons will attack you. Abanye abalapha bazibona bengamagqirha, bazibona bethwasa. Abo bantu ndifuna sibathandazele mfundisi unamba right now. Right, umoya wokuthwasa, umoya wobungoma ngegama likaYesu. Uba nguloo mntu tormented by those spirits, come here. This is a deliverance place in the name of Jesus. If you are that person, come. We're gonna pray for you. We are breaking water spirit. We are breaking every power of the enemy that is holding your life down. In the name of Jesus, we are releasing you from every demonic spirit. Cela abo bantu beze ngegama likaYesu. And you are also tormented by any kind of spirits. Ndithetha nge-torment, torment. Ezinye izinto ngeke uzithethe. Namhlanje God want to do something in your life. Cela mfundisi uNambo usengaphambili. Sibabeke izandla ngegama likaYesu. Jele pantolo brekabash. Every altar that is holding your life down, egameni likaYesu, we are breaking that altar in the name of Jesus. Every spirit, every curse be broken over your life. We declare you are free. Ngegama likaYesu, we declare by the power of the blood of Jesus, we release you. Come. Angeke uze kule convention. It will be a shame to Jesus. Uba ungeza apho uboshiwe, uphume uboshiwe. It will be a shame. Ingaba umsebenzi asiwenzanga namhlanje. God bless you. Lemratabashe. Relamanto. We release you. Helam rekabosh. Mantola bareka. Entelebrakabosh. Ebarakabosha tabaya. Umoya wokuthwasa siyawudiliza ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Amaphupha amabi siyawadiliza, ukuleqwa zinyoka emaphupheni, ngegama likaYesu we set you free. Zentele anda baria rekabashatapala. Every evil altar that is holding your life down, abafundisi sibancede sibabeke izandla ngegama likaYesu. Into esiyithethayo subopheka. This is a deliverance place ngegama likaJesu. Jakataparabashatalabazike. Futhi usigonde kelemastoprekalabashike. Be free, be set free ngegama likaYesu. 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 Be set free. Rabakota brekabausha embadaka rabashatabaya manto reba shatayata. By the blood of Jesus we set you free. By the blood of Jesus we set you free. By the blood of Jesus we set you free. By the blood of Jesus we set you free. By the blood of Jesus we set you free. By the blood of Jesus we set you free. By the blood of Jesus, receive your deliverance. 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 Makabarabashate. Rekamanto rapaleato. Relamanto rabashatabaya. Elamanta lebroshike. Ekabarabashata labaya. Ebaralabashatayata. Relabashata labrekadosha. Embreka labashatabaya. Rekabo shambatiato. Kombali abre balehande. Mantelebrosha kabaya. Every demon that is holding your life down, in the name of Jesus, we declare freedom upon your life. You shall never be tormented again. We declare by the power of the blood, be released, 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 be released. Cela umuntu ogulayo, bamba isandla sakho apho ugula khona. If you are sick, I'm gonna pray for you right now. In the name of Jesus, we declare and we decree healing upon your body. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we declare healing upon your body from the crown of your head to the soles of your feet. In the mighty name of Jesus, we declare you are free. In the mighty name of Jesus. Abrekabo shambali ade. Relaba shantala basike. Sicela njengoba bethandazela ibandla lithandaze. Let's pray for their deliverance. Alamatorabas. Rekaba shambalabada. Let the church pray. Let's pray for them. Let's pray. Malakadosha. Rekaba shampatiato. Relaba shanta yadokia. Ebrakadabo shambala. Ebristo manja kale. Entelebro shakabola. Epata prekalosha. Relaba shanta la bare. Rekabo shambala baya. Epala prekabo shika. We are breaking networks of every demonic spirit in this place. Every network in the name of Jesus. We scatter them apart in Jesus' name. Oh, Naya, Dekalusha, Rokabande Ampatia, Rekaba Shampali Apele, Ebratusha Kabaya, Entelebreka Laba Shadaba. In Jesus. In Jesus' name. Siyavala, siyabonga, habarata. Father God, in the name of Jesus, we thank you. You are the Son of the living God. You are God who is the deliverer. Egameni lika Yesu, siphuma apha, we declare in the mighty name of Jesus. Obotshwe ekhaya, obotshwe la makakhululeke egameni lika Yesu. Baba, siyabonga for this deliverance taking place in the name of Jesus. We thank you for breakthroughs taking place name of Jesus. over this place in the name of Jesus. Father, we thank you, we honor you in Jesus' name. Siyakhonza kusasa 6 o'clock. Sibe sikhona apha ekuseni. If you can come by 5 o'clock, let us come and pray in the morning. Sesiyavala ekuseni sikhona ngegama lenkosi uYesu Kristu. Cela utata uSicwebu azosivalela inkonzo ngegama lenkosi uYesu Kristu. Sicela abantu abalahle izinto, kukhona izibags ezikhona apha. Omnye uba ulahlekelwe yinto ngegama lenkosi uYesu uze ngaphambili. Uba unento oyifumeneyo, kunomzalwane olahlekelwe yi-iPhone 11. Siyacela uba uchole ifoni nazi nezinye, lo mzalwane ulahlekelwe yile phone emini. Siyacela bathandekayo uba ukhona ulapha.